សួស្តីកូនកូនអស់គ្នាហើយឥឡូវនេះកូនកូនអស់គ្នាវល់មកជួបជាមួយនឹងអ្នកគ្រូម៉ោងទី2គឺមុខវិជ្ជាគណិតវិទ្យាចា៎អញ្ចឹងតើកូនអស់គ្នាត្រៀមលក្ខណៈរៀនគណិតវិទ្យាណាកូនចា៎ល្អមែនតោះឥឡូវកូនកូនអស់គ្នាអាននៅខគម្ពីរជាមួយអ្នកគ្រូសិនតោះព្រះគម្ពីរម៉ាថាយជំពូក22ខ37និងជំពូក19ខ19ត្រូវឲ្យស្រឡាញ់ព្រះអម្ចាស់ជាព្រះនៃឯងនឹងចូលគោរពប្រតិបត្តិឪពុកម្ដាយព្រមទាំងស្រឡាញ់អ្នកជិតខាងដូចខ្លួនឯងម៉ាថាយជំពូក22ខ37និងជំពូក19ខ19អាមែនចាល្អមែនតើអញ្ចឹងឃើញថាកូនកូនទាំងអស់គ្នាបានទន្ទេញខគម្ពីរជាប្រចាំថ្ងៃមែនអត់កូនសូមកូនកូនទាំងអស់គ្នានឹកចាំពីព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គហើយនៅជាប់ជួយនឹងព្រះយេស៊ូវដែលទ្រង់ឲ្យយើងស្រឡាញ់ដល់ព្រះអង្គគ្រប់ប្រតិបត្តិពុំម្ដាយនិងអ្នកជិតខាងផងដែរតោះឥឡូវនេះកុំឲ្យខាតពេលកូនកូនទាំងអស់គ្នាទៅមើលមុខវិជ្ជាគណិតវិទ្យាដែលនឹងត្រូវរៀនជាមួយនឹងអ្នកគ្រូនៅថ្ងៃនេះតោះមេរៀនទី9វិធីគុណចាអញ្ចឹងយើងនៅតែកំពុងតែរៀននៅក្នុងមេរៀនទី9ដែលនិយាយអំពីវិធីគុណដែលការគុណដែលតួនីមួយនីមួយមានលេខមួយខ្ទង់អញ្ចឹងយើងកំពុងតែរៀនពីការគុណដែលតួនីមួយនីមួយមានលេខមួយខ្ទង់ហើយយើងបានរៀនអំពីតារាងមេគុណហើយមែនទេតើការគុណគឺជាអ្វីទៅគុណចាគុណអានបញ្ញត្តិមើលការគុណគឺជាការបូកចំនួនដដែលដដែលច្រើនដងចាអញ្ចឹងការគុណគឺជាការបូកចំនួនដដែលដដែលច្រើនដងយើងហៅថាការគុណដែលកូនកូនអស់គ្នាបានរៀនអំពីតារាងគុណហើយឯមែនណាពីតារាងមេគុណ6 7 8 9និង10អញ្ចឹងយើងបានរៀនរួចមកហើយដូច្នេះនៅថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូនឹងរំលឹកនៅតារាងគុណនេះហើយយើងធ្វើកំណែកិច្ចការផ្ទះជាមួយនឹងអ្នកគ្រូនេះគឺជាមេគុណចានេះជាមេគុណចំណែកឯនេះវិញគឺជាចំនួនដងដែលយើងគុណនឹងចំនួនប៉ុន្មានដងហើយនៅទីនេះគឺជាផលគុណនីមួយនីមួយចាអញ្ចឹងកូនកូនចាំហ៎អានេះហៅថាអីមេគុណហើយយើងគុណជាមួយនឹងចំនួនអីចំនួនដងរហូតដល់ប៉ុន្មានដងកូន10ដងមែនអត់ចំណែកឯនេះគឺជាអីគេកូននេះគឺជាផលគុណនៃមេគុណនីមួយនីមួយតាមចំនួនដងតោះឥឡូវកូនទៅមើលកិច្ចការផ្ទះចឹងកិច្ចការផ្ទះអ្នកគ្រូចូលបំពេញចំនួនក្នុងប្រអប់ចាអញ្ចឹងយើងបំពេញចំនួននៅក្នុងប្រអប់មើលហើយយើងរកគូចម្លើយតើគូចម្លើយណាដែរដូចគ្នាឧទាហរណ៍ក6 5ដងស្មើនឹង5ប្រមាណដងចាអញ្ចឹងតើកូនកូនទាំងអស់គ្នាអាចរកគូចម្លើយបានអត់បើសិនជាកូនខុសពីអ្នកគ្រូចឹងសូមកូនកូនទាំងអស់គ្នាធ្វើកំណែឲ្យអ្នកគ្រូនៅថ្ងៃនេះតើនៅកូន6 5ដងស្មើនឹង5 6ដងបានណា6 5ដង30 5 6ដងក៏30ដែរតោះ3 7ដងស្មើនឹង7ប្រមាណដងទៅគាត់ចាស្មើនឹង7 3ដងដែរ9 6ដងស្មើនឹង6ប្រមាណដងគាត់ចាស្មើនឹង6 9ដងបានណា6 7ដងស្មើនឹង7 6ដង8 4ដងស្មើនឹង4 8ដង9 8ដងស្មើនឹង8 9ដងចាអញ្ចឹងតើកូនកូនអស់គ្នាដូចអ្នកគ្រូដែរឬទេលំហាត់ដែលកូនធ្វើឲ្យអ្នកគ្រូបើសិនជាដូចគ្នាមានន័យថាត្រឹមត្រូវតោះឥឡូវយើងទៅធ្វើកំណែលំហាត់បន្តទៀតបំពេញផលគុណក្នុងតារាងតោះឥឡូវកូនបំពេញផលគុណនៅក្នុងតារាងមើលអានេះគេហៅថាតួគុណទី1នេះតួគុណទី1គុណនឹងតួគុណទី2ចាហើយនេះគឺជាផលគុណតោះឧទាហរណ៍5 10ដង50ណាមានន័យថាយក5ដែលជាតួគុណទី2គុណជាមួយនឹងតួគុណទី1 5 10ដង50ស្គាល់ណាតោះឥឡូវកូនមើលបន្តទៀតមើល6 9ដងហ្មងទៅកូន6 9ដងចា6 9ដង54ណាចា4 8ដងហ្មងឬក៏8 4ដងដូចគ្នាណា4 8ដង32ស្មើណាកូន9 7ដងហ្មងទៅចា9 7ដង63 7 6ដង7 6ដង42ណា7 6ដង42 8 5ដង40 7 4ដង28 9 3ដង27 12ដង20 80ដង
Sound, chà, chum nôn away, cry cone and sound, cứ sound này. Chang chan lạc con tim toan mơ pal cone mơ, do nhạc croat. Chà, bây giờ chị copy nhạc croat, chung sum tua gom nài. I'm nhạc croat lam vinh tung acne toan up. Tan a tiny, nhạc croat go chung, al con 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 acne, mơ the can, marian chip and tow, dai chia, or lum hat and tow teat. Ta hala con the mơ chim mơ nhạc croat acne. Chum nào, bột mùi chung cow mean pra mùi ply. Boat bone chunk cow mean for man fly. Yeah, nothing any here, not last right him now to my no necro. No trunk him let him now. Team away. Boat mooch and cow mean from we fly. Jackie suit hat out, boat bone chunk cow mean for man fly. Chunk gong gong, I care trap yam pota. Jab had you trap yam pota gonna. Chunk and the fly pot like a chong, which is chunk cow, man. Chà, trong mình này thăm bụi chồng cao nóng mực đồng nóng miên bột màn phai con rõ mớ mùi bì bời buồn pram pram mùi. Chà pram mùi đuổi khía miên buồn chồng cao chẳng cái chăng đăng thành chè. Ta bột buồn chồng cao nóng miên bột màn phai. Chắc nằm bây đó xa rai chùm nào bán trâm trớ. Còn còn ở khía trời an và thiên chùm nào ní hợp an tràn đồn. Và tỏ máu kì dương mưa thật tá kì prap ở vầy một cánh dớt. Hai kì xua rộng ấy. Tỏ ở lỡ dân an và đồn tê tất. Cái tháp bột mùi chẳng cao miên bà mùi phai chả mùi miên bà mùi phai. Cái xua dưỡng ta bột buôn chẳng cao miên bà mùi phai miên này thầm mạch tớ. Bà xin dì dưỡng chẳng đông chùm nôn bột tầng ớt. Dưỡng thật phương mạch tớ gất. Chà dưỡng thật phương cả con mẹ nát. Con khá xì chị. Nhà khu dưỡng bầu bàn tớ. Dưỡng dô bà mùi bầu bà mùi bầu bà mùi bầu bà mùi. Dưỡng bầu của bàn này. Phần tác đời xa tại cả bầu chùm nôn nôn chán đồ chắc mà sinh ra bột chấm nồi rồi đại chán đồ mà nấy dương thưa cái cả côn chắc dương xạ côn tò à lấy dương xạ côn mửa dương gió bột miên mán bầm mùi phai dương côn năng mán chấm cào ông tử buồn chấm cào chắc dương xạ gió bầm mùi côn ông buồn mửa buồn bầm mùi đón mán chắc con sọt mẹ buồn mửa buồn mà đón buồn pi đón bầm bấy buồn bấy đón đập pí buồn đón đập bầm mùi buồn bầm đón mồ phơi buồn bầm mùi đón một phẩy buồn chẳng con sọt mẹ buồn lắm chà rồi có con sọt mẹ bằng mũi của bạn này nát cứ một phẩy buồn chẳng dân khơi nát bồ tầng ác miên và màn phai tới buồn chẳng cao nâng chà buồn chẳng cao nâng cứ miến một phẩy buồn phai nơi bè đại dương ôi kệ nâng nếp bạn ní con ai sẽ xe nơi lươi cái đá chân nguồn bạc con màn tuần ấy sẽ xe nơi lươi cái đá chân nguồn bạc con màn và tòa bị con rộng chẳng lão khơi nơi lươi cái đá chân nguồn ấy con tự đạo được biếp chân hai năm bao màn vị thi ta hỏi lớp tâm mơ mình nè cô ta nhà chẳng việc đặt bao màn vị thi má dương do bầm muối đại chi chấm nón phai bột mùi chẳng cao côn non chấm nón chẳng cao bột dương cực buồn chấm buồn bầm muối đón một hơi buồn đặt đặc biệt chả má đặc biệt chả chấm nón phai bột buồn chẳng cao bầm muối côn non buồn mà nón một hơi buồn phai chả tháp bột buồn chẳng cao miến một hơi buồn phai chả nít cứ chi đặc biệt đó sai chấm nón bao dương an và thiên chấm nón đặc an chả đón và tỏ máu dưỡng vừa bộ màn vị thi lược đại chân nguồn sần hay cào máu nhưng đặt bộ màn vị thi nên lươi dập hơi dưỡng hay nâng rộp yếp chả lời chả rộp yếp chả lời kì xua rộp ấy dưỡng chả lời nâng màu chúng bố bộ màn vị thi dưỡng thua chùa chầu bên tay rộp yếp chả lời dưỡng thua chiếc chùa đẹp vệnh cái xua chùm nguồn phai bột chứ không phải để con khơi mà phai bốn ở vầy tớ mà phai bốn phai toàn ở con chả lời mình tên lấy nó thay chẳng cài cặp tay dương miên chấm nón pí nơi trăng chấm não tì pí nè con á mới chấm não tì pí rồi té mũi đập ăn cố ban chấm nón bầm pí bài táo rồi té bầm bầy đập ăn cố ban phần mạn bài chẳng cái bạc dương tham mà tới rồi té mũi đập ăn cố ban chấm nón mạn bái bầm pí bài cho cái xua thà táo rồi té bầm bầy rồi té mình đập ăn cố ban phần mạn bài chẳng còn ở khía đập phần mạn bị thi nào bị sao trầm trồ nè tí bầy bù chán đám con chơ bầm bầy chùa đại lúc nông mùi chúa miên con chơ bầm bùn đà ẩm khi xua thá ta quát đám con chơ tiền ốc bàn bầm màn đà ẩm chẳng bù chán quát vừa ấy gót quát đám con chơ màn chúa bầm bầy chùa hai lúc nông mùi chúa miên con chơ bầm bùn đà ẩm khi xua thá ta quát đám con chơ tiền ốc bán bầm màn đà ẩm khi chẳng rộng chùm nôn con chơ đá bù chán đám sở rộp mẹ nát con chàng chẳng con ở khía chùm lộn cạch cặp tía ní châu không sử phơi kinh địch vị trí bỏ con ở bàn xa toàn án và tòa máu con đặt vào mạng vị thi nâng rộp biệp cháy tiếng tí bí tí bầy ở nẹ cừu chống cá nẹ cừu miên xâm nụ khí đài xâm nụ khí đàm bách đá xa rai chùm nạp mùi ban trầm trữ
តើយើងត្រូវធ្វើដូចម្តេចចាអញ្ចឹងកូនឆ្លើយសំណួរគ្នានេះជាសំឡេងឲ្យអ្នកគ្រូមកណាសួរថាដើម្បីដោះស្រាយចំណាប់មួយបានត្រឹមត្រូវតើយើងត្រូវធ្វើដូចម្តេចទៅកូនចាល្អមែនតើអញ្ចឹងសូមកូនអរគុណឆ្លើយបានត្រឹមត្រូវផ្ញើមកអ្នកគ្រូជាសំឡេងក៏បានដែរណាអរគុណចំពោះការរៀនមុខវិជ្ជាទាំងពីរនៅថ្ងៃនេះយើងនឹងជួបគ្នាបន្តទៀតនៅថ្ងៃស្អែកសូមព្រះយេស៊ូវប្រទានពរដល់កូនអរគុណសូមជម្រាបលា